To start a stokvel, guys, there is this idea. Most of the people, they fail to make it kule idea because baye bafake ingxaki zabo, i-family issues. So the best way to uyenza lento ihambe ibe successful is to train your mentality, and then is to focus on your goal. Make sure before we start yonke lento kufuneka ube ne-planning. Mawusithi okay ngifuna ujoina i-stokvel, we're gonna start a stokvel of 5 of us. My friend wants to open a barber shop, we want to open a salon, wena ufuna ukwenza car wash, wena ufuna ukwenza i-food business, wena ufuna ukungena kwi-Uber. So ithini indlela yoyenza lento? Simple. Umzekelo lesizokuba 5,000 sibe by 5, and then 5,000 times 5 yenza malini? Yenza i-25,000 every month. So every month sizoba ne-25,000. So to start a salon is less than 20,000. Or to make a pro salon, yes, ingaba 25,000 ingaba. That means we're gonna say in 2 months invest in salon, in 2 months barber shop, in 2 months it's food business, in 2 months it's another one. Then zonke ezi businesses aba bantu bebene-ideas zoba mazistartwe ngaba bazocontrola, but profit is for us. Nanzorana le ndikuthi i-profit yeyethu sonke, siyayihlanganisa, sifuna i-goal yethu izobe kuba kufuna ustarta into enkulu, bigger than salon, bigger than business, uthenge quantums. So the best way is to siqhubeke lesizenza lento for 12 months, siyenze sigqibe in 12 months. 12 months ibhizinesi yethu sezirana already, but asiyekanga into yokhupha i-stokvel. Siyayikhupha up until 12 months iphele, but then ibhizinesi yethu njengoba zirana nje, imali siyayidibanisa, and then i-stokvel asisiyeki, siyaqhubeka naso up until singakwazi uyenza i-million. And just in 12 months, in period of 12 months, i-million singayenza, siyikhuphe i-million. If siyakwazi uplana kahle, lese besikhupha i-5,000 and then the following year sikhupha 10k because i-business zethu every month 10k, just 10k times 5, 50,000 every month. I-goal yethu iyaphambili ukuba thina sithini, sihambe siyothenga ntoni, i-franchise, let's say KFC franchise, thenga uShoprite or Boxer or Spar, whatever. Lesi zobe sigqibe kuyo uba siyayithenga. So ingalula kanjalo. Into ngathi thina bantu bamnyama iyasohlula, siyasebenzisa ingxaki, sifake ingxaki zethu ibhizinesi. Lesi yomuntu siyayenza lento jikijiki esiphakathini, sefuna ukhwitha yena, hayi unengxaki. Guys, ingxaki